Iyanatu ampe de napaja ulangi, Pak, makkedae, iyako meloko mala agguruang loppo kaminang makanjae, alako agguruang ri sesena to mappatinra bolae. Mage, Pak? Makkeda iyako taccipi pattoloe, aga igokangi naloga? Lakkai cedde. Tamakarta. Jadi ko macipi-cipi dallemu, abberengi cedde. Nakkeda pede cedde mani atu. Tapi wedding jadi iyaro cedde'e iyanaro mappelomo natulolongeng dalle talliwe eganna. Magi Bapak Ibu sekalian, nasaba bessatana naweddikki engka tau massengngi nyawa, ciddi pura tabbereng tapi nawerekki tauwe 10. Niga majjancengngero? Puangnge, Pak. Cuma mawata, Pak, maromo de ningerra Puangnge, tapi ingerrami rekeng. Dega nakua? Iya. Tapi coba gare, tingerrangi Puangnge. Ah. Aga koro, Pak, melo yala guruanna Nabitta. Makkeda aga? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma faqihna fid din. Ri lalenna iya wennie, tusukkuru maraja ri seraja kuasanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pammasena nenniya akkamasena, nenniya pappedalle, nenniya pappenyameng ri lalenna tutungetta ri lalenna iya wennie. Alhamdulillah, yakin seribu yakin, de nerulle reke pappenyamenna Puangnge, selain hanya kita pintar harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya wennie pae, dalle loppo, engka kota-kota, engka to doko-doko. Iya. Iyaro pappedalle nabage selessuretta, keluargata, to Bottae. Iya, supaya aga? Supaya engkaki sisambung sipakamase. Iya tosi iya, paddissengeng tosi me kubage. Ya, supaya attudang-tudangetta ri anrongngewe tennapodo mancaji lalengngi nassabari sininna ipugau'e nalengngi alomo Puang Allah Ta'ala. Nelolongeng decenna lino, nelolongeng decenna akhira, insya Allah tennapodo tuttama maneng suruga matti bersama, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia mapassalama lao selebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi akkacereng sukkuta idi to mateppe'e. Nabi menjadi suro ri sesena Puang Allah Ta'ala okko tau linoe, supaya engkaki macca pasilaingengngi kegae maja, kegae madeceng, nasabari ilolongengngi parentana Puang Allah Ta'ala riasengnge apahangeng ri sesena agamae, nasabari sininna gau-gauta mancaji appalang manengngi namatane matti timbangenna decetta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, najata, nasabari insyaallah natu pada tama maneng suruga matti insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tennapodo pappujitta ri Nabitta, salawatta ri Nabitta, mancaji sabai natulolongeng syafaah, pertolongan Allah melalui Nabi Muhammad. Insya Allah kita diselamatkan semua jauh dari azab api neraka dan insya Allah dimasukkan surga Jannatul Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Tomatoa malebbikeng kehadiri jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isalai bolae, tumenre motoro'e, tumenre otota, meki lao kega, makkedaiki meka lao massafari. Sebenarnya itu hanya istilah kesepakatan, tapi yang sebenarnya yenreki motorota isalai bolata, yenreki otota isalai bolata, tumallaleng iloawi anu yakkataiye. Isepakati siddie masigi untuk yonri beribadah, akkatanaga meloki sappai rio rennunna Puangnge. Iyaro isappa natulao massafari, Pak. Iya tu dosse sibawa kota-kotae, dalle kedua. Iya. Tapi dalle pertama iyanaritu rigau iwaretta teppe ri Puang Allah Ta'ala, nerulle makkarobangngi sininna pappedallena Puang ri wettuewe naipake makkamala. Apa detu nasiddi dua topa iyareng dalle, iyareng umuru, iyareng adising, iyareng awatangeng. Napake maringerra ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, tongengi menurut pakkita matata, ceddemi dalleta, tetapi mega ipake makkamala. Daripada engka tau make gare iwarengngi dalle ri Puang Allah Ta'ala, tapi ceddemi napake makkamala. Ulangi, Pak. Iyaro idi marasa ceddemi yappunnai, tapi mega ipake makkamala. Engka tau mega iwarengngi, tapi ceddemi napake makkamala, Bapak Ibu sekalian. Tomatoa malebbikeng hadir. Upasisambungngi caramae wenni riolo, Pak. Iyaro wenni riolo narampe makkeda engka tau, iyami nakkamala ko ramalangnge. Betul? Iya ko purani malleppe, leppe toni. Nanggani alena bebas. Ini Bapak Ibu sekalian, padahal iyaro ramalangnge sebenarnya aga koro pelatihan. Kan makkomiro, Pak, Ramadan itu pelatihan. Supaya aga, iya ko paja ramalang, terbiasa ni. Dia pun aku rete sesa de. Iya. Mega gereta na itongaki. Wettunna malleppe tauwe ko penno ga? Loke ge sesa? Wong kami saliweng. Ini Bapak Ibu sekalian, kenapa begitu? Karena dia anggap bahwa hanya yang wajib Ramadan. Yang wajib bersungguh-sungguh hanya Ramadan. Ya, ko dena Ramalang, biasa saja. Santai-santai saja, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dan itu kenyataan, Pak, tite gare. Iya ko ramalangi, mattonga-tonga maneng tau irita de. Iya, mattonga-tonga maneng tau irita. Mappamulai anana lettu tomatoa, masija maneng lettu masigie. Dihitung jari kapang masebbo de? Iya. Coba. Iya. Hitung jari masebbo ko ramalangi, Pak. Nalellung masija lettu. Nappai massalawa radio pada kongka maneng ni laleng masigi. Ini Bapak Ibu sekalian. Nasaba naseng makkeda ramalang mi bana tu makkuaro. Ya ko pajani ramalang paja toni. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi kan de to nakko maneng, megami makkua. Kan makkoro, Pak. Mega makkua. Miki mite buttina makkeda mega makkua. Siabbarisi makkunrai to bottae ko malleppa iyo ko. Penno? Engka to saliweng? Ha? Penno to ilaleng, penno to saliweng. Coba digare. Duampenni na okko. Iya. Eganna taddena. Iyanaro sala siddinna natullo massapari makkuapae, melo ipalisu ero gagae. Iya. Tennapodo narekko to purana massapari, engka sitaggiling atinna, makkeda, "Allah, rugi tongekki jero pale idi, Pak, Ibu." Magai? Nasaba iyaro idi tuo ri lebo'na tanae, iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiki tuo ri lebo'na tanae, neloremmi Puang Allah Ta'ala pigau deceng mega-mega. Iya, kan makkoro, Pak? Neloremmi pigau deceng mega-mega. Tapi engka sitau salah paham, nakkeda namegani pigau tu naramalang. Nakkeda aga buttina mega, nakkeda namakkeda asa Puangnge sibawa Nabitta, malleppi-leppi appalanna. Malleppi-leppi appalanna. Nanaseng, we, bayangkan ero nasengnge, siddi moro naseng wenni runtu e. Alfi syahrin, 1000 bulan appalanna. Ai, da tola sanang mungkin de runtu ya ero. Wedding sa taruntu tapi de talolongengi kapang. Kamakkoro de? Engka tau naruntu tapi de nalolongengi. Kamakkero, Pak? Magai? Engka matui ri wettuero, Pak. Engka matui. Tapi de nalolongengi nakkattaiye. Magai? Nasaba de namakanja pahanna pigau sewwa-sewwa. Tu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De namakanja teppe'na pigau sewwa-sewwa. Iya, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, iyanaro melo yakkuragai Bapak Ibu sekalian, agaro melogi pegai decetta, sehingga matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala matana timbangangnge. Iya, ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Salah siddinna adalah melangkahkan kaki kita dari rumah ke masjid. Iya kongka wae jenne'ta. Iya. Iya kongka wae jenne'ta, tumallaleng lao masigi'e. Insya Allah, Bapak Ibu sekalian, pahalanya berlipat ganda. Iyanatu ampai, Pak, kaminang makanja majjenneki okko bolata nappa tu lao masigi'e. Itu Bapak Ibu sekalian, supaya maga, mega ihindari. Mage nasaba mapaccini watakkale, mapaccing toni atie. Itu Bapak Ibu sekalian, makanja toni niae. Apa iya ko depa tu pura majjenne na tu lopa maromo ladde, leppassalaki kumani. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi itu sebenarnya jennekengnge ko masigi, Pak. Anu mi, Pak. Pappagennemi. Narekko batali jenne'ta. Itu Bapak Ibu sekalian. Nasaba parentana makkeda, nigi-nigi tau, iya, majjenne ri bolana napassukkui. Nappa mallaleng lao masigi'e, lettu masigi'e, pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, mangolo ri Puang Allah Ta'ala, yaddampengi dosana. Iya. Akka ajena kirie pallollo dosa, akka ajena kanangnge pattamba amala. Tu Bapak Ibu sekalian, nakkeda de apa tu mallaleng lao mammotoro'mi, mangotomi. Intinya begini Bapak Ibu, yang jadi masalahnya adalah kenapa kita melangkahkan kaki, karena salah satu yang kita harapkan adalah saksinya makhluk di muka bumi ini, makkeda betul dia adalah hamba Allah. Iya. Jadi itu tulo mangko apa sebenarnya sabbi mi megi sappa. Iya. Makkeda mega mo umuru upake makkamala, mega mato masigi pura wonri suju. Itu Bapak Ibu sekalian. Aja na cerita mega, mega mo tempat rekreasi upolai. Ya. Tanai manekki gare. Mega tu kapang sikampotta keluargata megangngi tempat rekreasi napolai na masigi. De? Apalagi ko makkutanaki, nullei mege akka ajena lao ko bottingnge naiya lao masigi'e. Betul tidak? Iya ko melo lao masigi'e liwe' tane'na akkana ajena. Takko melo lao bottingnge ringeng pagalluttu. Betul tidak? Magi nakkuaro? Padahal tu lao masigi'e meloki siruntu yappunnaiye sininna yapparelluangnge, Pak. Iya. Tu lao masigi'e supaya masijaki sisambung sininna iyaro yappueloe napuelo Puangnge. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi engka to pura bali nakkeda, "Ai, de to na keluar masigi sogi mato." Oh, iyana watanne make, Pak, Pak, tarima pasitumpu kuluwali. Ini Bapak Ibu sekalian. Tetapi tania iyaro persoalanna. Iyaro persoalanna aga? Makkeda iyaro idi tuo ri lebo'na tania engka syarat mutlak. Aga rupa? Mesti irisseng ale makkeda ataki. Iya. Ipancajimi. Iyatu yasengnge tau ipancaji engka wettunna naipajaji, engka to wettunna naipamate. Bapak Ibu sekalian, yang kedua, mesti pasadar aleta makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiki, de napancaji bawangngi. Engka elona Puangnge. Deha nakkeda Puangnge, iyako de musompaka rogika, de. Tapi iyako musompai Puangnge, namakanja teppemu, aga napau Puangnge? Yaj'al lahu makhraja, iwelengngi alomo ri sininna urusanna. Ye, taneki gare. Sogi, tapi masussa maneng urusan. Ye. Kasiasi, tapi malomo urusan. Kega talebbireng? Sogi na malomo. Oke, Rene? Iya. Ya apa tu ini? Iya, mero nasi dia rupa melo tapi tes aja. Iya. Iyaro melo isappa sogi na malomo. Ini Bapak Ibu sekalian, mage, Pak? Nasaba iyaro idi tuo ri lebo'na tanae, memang anronne pappisukkarae, Pak. Iya. Coba nih Bapak Ibu sekalian. Tite gare buktikangi. Iyako idi urane melo lao madduta untuk botting, malomo ro yurusu. Hah? Malomo yurusu? Ko tu melo lao madduta. Wata, Pak. Leyala, lebawa mana si keluarga lao, magampang ro? Coba. Tu botting si, tappa tu da bawa gateng. Iya. Pura siki botting, tanai maneng gare. Manyameng ko engka bene? Kega wettu na manyameng? Tapi ko millau ni pangelli balanca? Manyameng apa ga? Iya. Apalagi ko kita-kita tematinro ni. Melo to pada tau? Ha? Ame naseng tau? Tu melo to pada tau? Desa na marigaga, ipada-pada tau ko yullai, tapi ko de na rulle. Iya. Lakkai pallolongenna cica patampuleng. Iya. Balanca tellungesso melosi. Ha? Nulle moro sidapie. Iya ko de na macca tau matoro iyaro Bapak Ibu sekalian, manyameng kira-kira? Ha. Ibu, manyameng ko matampuki? Ini Bapak Ibu sekalian, mario nyawae, tapi yakin degaga tau magala ko mattampui, Pak. Kenapa? Karena Allah yang mengabadikan pede lao, pede madodong. Itu Bapak Ibu sekalian, wahnan ala wahnin, pede lao, pede madodo, Bapak Ibu sekalian. Tanai maneng gare ko mattampuki pitu arua uleng, magalaki lari ga? Ini Bapak Ibu sekalian, aga mani pale koro, perrem mani. Iya. Itu, Pak. Jadi, iyaro atuo-tuongengnge, Pak, memang pura natoro Puangnge. Inna ma'al usri yusra, beserta kesulitan ada kemudahan. Kan makkuamiro, Pak. Kaidana, iya sussae engka alomoang. Jadi, oke rumi pasadar pale, makkeda, namo pekkono arussa'na siddie urusan, pasti engka lomoang. Itu Bapak Ibu sekalian, miki mite buttinna, Pak. Yako naleppoki oto, marussa to? Degaga lomonna reki Puang yokoro. Degaga lomonna leki. Ko naleppoki oto. Engka, Pak. Magai spontan tauwe mewaiki. Tania ga lomongero. Tapi ko degaga tau mewaiki, mapa tasedding? Tulle ga lao rumah sakit? De. Idi ga bawa aleta? Tania. Niga pale mantaraki? Tau laingnge to? Tania ga lomongero. Lettuki rumah sakit, engka murusuki, engka rawaki. Macagi ga rawa aleta. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi di balik kesusahan itu selalu berdampingan. Ampe makkeda beserta. Dena serang. Itu Bapak Ibu sekalian. Cuma kada dena tu sadar. Itu Bapak Ibu sekalian, makkeda ternyata pappedalle'na Puangnge, pappelomona Puangnge, dena engka napettu ri aleta Bapak Ibu sekalian. Iyanaro melo yakkuragai ri lalenna atuo-tuongetta makkeda namo nakennaki sussa, aja to tallupai Puangnge. Namo nakennaki sukkara, aja to tapajai massempajang. Kan makkoro, Pak? Namo cedde'mi agagatta, aja to tamasekke. Hah? Makkoro? Namo cedde'mi agagatta, aja to tamasekke. Minimal, yako teaki mabbere, aja tosi tamasekke. Kega yaseng, abessa moki, abessa timuki. Pekkono carana? Illo dong kata napodong kawarekki. Masekke gesana ko makkero. Tu mabessa timu, Pak. Ya ko idi, ya pitang sekke aslie. Engka nakkeda dega. Anu wedding nabbere nakkeda iya lagi macipi. Deto nengka takwa garo? Hah? Oh. Iyanatu ampe de napaja ulangi, Pak, makkedae, iyako meloko mala agguruang loppo kaminang makanjae, alako agguruang ri sesena to mappatinra bolae. Mage, Pak? Makkeda iyako taccipi pattoloe, aga igokangi naloga? Lakkai cedde. Tamakkoro to. Jadi ko macipi-cipi dallemu, abberengi cedde. Nakkeda pede cedde mani atu. Tapi wedding jaji iyaro cedde'e iyanaro mappelomo natulolongeng dalle talliwe eganna. Magi Bapak Ibu sekalian, nasaba bessatana naweddikki engka tau massengngi nyawa, ciddi pura tabbereng tapi nawarekki tauwe 10. Niga majjancengngero? Puangnge, Pak. Cuma mawata, Pak, Pak, maromo de ningerra Puangnge, tappa ingerrami rekeng. Dega nakua? Iya. Tapi coba gare, tingerrangi Puangnge. Aga koro, Pak, melo yala guruanna Nabitta. Makkeda aga, "Al yadul ulya khairum min al yadis sufla." Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Aga gurung okkoro? Makkeda, nalai deceng, yulle mopi pun riase limae ri atutungetta. Maga pacaranna idi tari mappale. Namo mani cedde, tapi wedding cedde e mabbarakka. Yako mabbarakka siddi agaga, marommo de nerissa pappewala natappang ke bawah pole, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki mitai, ulangi caritaku ye. Caritana tau bessa siba tau sekke e. Iya tau bessa maromo laddo lolongeng dalle tenrissa polena. Iya tosi tau sekke marommo ladde lolongeng abalang pura rekeng nia kanja. Kiwita buttina. Ulangi lengi ceritaku. Engka tu biasa sijitta ko pole Malaysia, pole Milo. Toh? Marommo tu yoki maneng asenna ro, sappisengngi amure melo yaleng Milo. Sisenna matu pura yoki makkutanani tomatoawe gana kada nija to kengemi mareng. Nakkeda engka maneng moto senna ko tu titamui. Makkomoro nabacana, nabacana engka tau sekke naruntu cidi. Tannia apa tau le sappiseng. Gilingi makkutana nakkeda mitokko marengi e. Nakkeda manessa na tu alena sappiseng to nakkeda. Aja balik. Bayangkan batena makkeddo na de nammoni. Aja balik. Magai. Coba. Nakkeda niga na pale yarengnge tu. Nakkeda yanu na, nakkeda na tau laing ero, nakkeda ulebbiri mita ulangi na iyaro. Jadi bayangkan tu pale, Pak, iya ko mabessai tauwe, marommo dena tania asenna nalena lolongangi. Iya tosi tau sekke marommo asenna menre naisussu. Betul tidak? Biasa kejadian gero. Makan jatuh cerita ini. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya dalam hidup ini Bapak Ibu sekalian, aja tapagguru aleta kasiasi. Iya. Aja tapagguru aleta kasiasi. Namo pakkada degaga tanta pakanjaki niatta, teri meloki je mabbere. Aja teri tapakanjaki teri melo millau. Ya. Kegai di marepe okko titta. Melo teri millau atau teri melo mabbere atau teri melo ereng? Hah? Kira-kira kega terhormat, iwarengnge atau iyarengnge? Mabbere atau iwarengnge? Iya. Tapi malunra-lunra tu saya dikuteriarengngi deh. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah hidup, Pak. Itulah sebabnya Allah selalu memerintahkan kita, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Iya je tu decengnge mupigau, lisu mati je tu ri alemu. Supaya mega deceng lisu ri aleta, apa mega-mega ti mappadecengi. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, tapi ini kada terberapa masussa ladde mappedeceng. Padahal iyaro yasengnge deceng de to namawatang. Iya. Ulangi gare pakkutanaku. Kira-kira iya kongka tabukka pintu bolata iye. Tappa engka tau me mattette tange makkatenni map. Aga ko atitta? Mabbere atau sappa alasang? Hah? Coba. Ya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Naressiki catatan yoki yasengnge atau de, kega tola, toki ga atau de? Ikhlas karena Allah. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, acca-acca matoki taro di ku kantotta. Tapalai, oh iya 2000 ya. Kan kiri ya. Toh? Di 100.000 kanang atau tatukarai. Apa itu kami nama kanjae makkedai, iya ko mabbere lima ataumu, de nissengi lima biumu. Jadi kami nama kanjae, tari di 2.000 ko kantok kanatta, di 100 ko kiri. Supaya de tasala getteng. Yang kedua, de na metta ladde takapese. Apa iyaro maderri to ya mamele-mele mite tauwe ko lalo celengangnge ko yolona, Pak. Etta paga iyaro naputara limanna nasaba monri tengnge iyaro melo getteng. Nakanto cike. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Tapi okkoro marerri yallupai kega, Pak. Makkeda iya ko mega yabbere mega to dalle najanciakki Puangnge. Iya ko cedde mi yabbere cedde to mi tu itajeng. Cocok mo garo? Tapi iya kaminang mega perisita, cedde yabbere tapi mega itajeng. Cocok ga ero? Jadi aja tatajeng mega ko cedde mi tapi gau. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai engka bahasana tau acata makkeda, iya ko engka tau tuo biasa-biasa saja, mustahil luar biasa. Mustahil luar biasa, Pak. Kalau hidupnya biasa-biasa saja. Iya mi nawedding tauwe luar biasa narekko mega tui kebiasaan di luar kebiasaan. Itu Bapak Ibu sekalian, apa kita wedding luar biasa, Pak? Nih, apa naredi mega? Ya, biasa sajalah. Santai sajalah. Padahal tidak bisa, Pak. Karena yang dibalas Allah keikhlasan dan kesungguhan kita, apa yang kita perbuat, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu teman-teman lebih king kadir. Inilah perjalanan hidup dari waktu ke waktu kita harus belajar. Yaggurui madeceng riasengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu sekalian. Ulangi kalimatna. Kan makkeda leki, melo tokki pada tauwe. Kan makkeda de, tu melo toa pada tau. Tapi tau kega meta padai? Hah? Tau kega meta padai? Oh, sogie. Sogie na makanja. Toh? Sogie na mabessa. Kan makkero melo anu. Ke pangka na makanja. Ke pangka na mamase. Ke pangka na mapato. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi ko sogi na masekke. Hah? Meki padai? Hah? Meki ga padai? Ini Bapak Ibu sekalian. Kata bare pele popa makkadaka, matanra tu tau sogi tongangnge, matanra to tau sogi palsue. Engka tu tau sogi asli. Ye, kegae. Ko makkeda tau, tau sogi tongang ero. Kega, engka gagana namabessa, namamase. Makkedaki tu tau sogi tongang ero to. Tapi coba gere, tau engka gaganna namasekke namacingkang. Ah? Tau sogi tongang gero. Tanna makkedaki sogi bawammi. Asli gero? Cocok dikira-kira, Pak? Jadi, iya mitu nasogi tongeng tauwe, Pak, narekko engka gaganna namabessa namamase. Iya ko de namabessa, de namamase, mega gaganna i. Malempu bicaranna tauwe, sogi bawammi. Cocok ni? Iya. Akhirnya apa yang terjadi, Pak? Tite gare bedana. Iya ko tau sogi mabessa melo mappigau aga-aga, mappigau jama-jamang, majjama ale-ale ga kongka napigau. Ya? Magai, make ga tau melo beli. Ya, tapi tabali gare. Tau sekke, tau sogi masekke na macingkang, melo masara, engka mo metturungi. Hah? Engka sa tau turungi tapi terpaksa tomi. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini Bapak Ibu. Inilah hidup Bapak Ibu sekalian. Nah, iyanaro maderri tau terima kutana, "Ustaz, aga je ipigau'na tu madeceng?" Deceng na kada gitu. Appedeceng bawanno. Tapi yang jadi masalah narekko kita sibuk cari ucapan terima kasih. Appedeceng bawanni, aja tatajeng kita matterima kasih. Iya pale ko matterima kasih, balas sama-sama. Iya pale ko de, idi matterima kasih. Nale deceng engka mopa melo terima decetta. Maga bicara tu mi mappedeceng na degaga metterimai. Betul tidak? Jadi itu syukur nangka mopa metterimai. De pale natterima kasih, degaga urusan, yang jelas purana mappedeceng. Nawala togi de togi de gaga urusan, pasanre bani Puangnge. Nasaba tannia tau lino mpalai decetta, Pak. Puang Allah Taala. Iyaro tau linoe lalemmi pasenna, lalemmi pammasena Puangnge, Pak. Apa de to saya tu naggalenro silalona pole langsung ko Puangnge, Pak. Pasti melalui orang-orang yang diberi rezeki, diberi hidayah, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Ulangi siddi kisah, Pak. Iyaro iya wettunna mulangka ka ko Penrang tahun 98. Ya. Mulangka ko Penrang, Pak. Tahun 2000, mappagguru na ko SMP 1. Iyaro masigi'na, musallana SMP 1, musalla mopi, Pak. Iya. Tapi saya berupaya dengan kepala sekolah, guru, merintisnya jadi masjid, Pak. Dengan berbagai tantangannya luar biasa, Pak. Ya. Tapi alhamdulillah bisa jadi. Padahal iya gaga, Pak, de'ga duina. Iyaro bawang intinna makkeda, meloki pancaji masigi. Melo ibangun, Pak, makkibuammi pengumuman, makkeda butuhki kessi, butuhki kerikil, butuhki batu cella samme. Iya. Nadapi wettunna, Pak, engka matitta mero gagae. Meloni mappammula, na de'pi gaga gagae, nappa ipo makkeda aju makkeda meki mappammula baja. We, nappa baja, nappa nabawa tau. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi karena kita hanya berniat berbuat baik, ternyata bukan di situ balasannya, Pak. Aga balasanna, Pak? Sesudah berjalan sekian waktu, orang berlomba-lomba datang. "Ustaz, engkaro lokasi kutala, wakkibuarpi masigi. Tapancaji pesantren." Ini Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, Pak. Iyaro pribadi, Pak, kutangani, Pak, masigi telluni. Iya. Iya, kutanggung jawab, Pak. Telluni pesantren. Padahal niat kita tidak ada, tapi Allah yang memberi balasan, Pak. Nappa unik semua, Pak. Iyaro agagaro, Pak, okko manengngi tengngana tau ega kuruntu. Okko manengngi bottingnge, Pak. Dewa janci siduppa ma, nakkeda, "Ustaz, aja jolo tatama bottingnge, magi," nakkeda, "taterima jolo gagaku," kada kahi. Angse ko terima na. Memi jolo botting, nakkeda, "De, kado bawano jolo, matu kutu apa silolongeng." Ini Bapak Ibu sekalian, masjid satu, masjid dua, begitu semua modelnya, Pak. Termasuk masjid tiga, Bapak Ibu sekalian, ditonrongi. Berjalan proses, Pak. Kita ini hanya berproses, tapi Allah yang mengatur rezekinya orang-orang yang diberi hidayah. Iyapa bangungi ustaz, iyapa pajaji. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Tapi niga mengakui? Hah? Makkadeleng atu kapang masigikku, pesantrenku, pada tania dikui. Ini Bapak Ibu sekalian, itulah hidayah, Pak. Itulah jalur kebaikan. Ini Bapak Ibu sekalian. Biasa makkeda tau ya, aga je nengka tulo massafari banna bela mah. Tania persoalan safarina, persoalan kenikmatan hidup, Pak. Magaro taseddi kutu siddania na tu siruntu. Ya, bayangkangngi, Pak, ya. Ittana uddani tau botai, nappaka siruntu. Ya. Dah? Kayak gelatang. Iya, bayangkangngi, Pak, ya. Iya. Tomatoatta Haji Silang, Pak Kan. Iya, bayangkangngi, Pak, sipakamase-maseki, ittana ro de tu siruntu. Karena apa? Hidup kita masing-masing berbeda, kesibukan berbeda dan seterusnya. Tapi ada tempat untuk ketemu, bertemu di rumah Allah. Mudah-mudahan insya Allah kita ketemu juga nanti di surga bersama semua Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja nagangkanna mi. Kero Bu Haji Rasmi, siagani pendaftarna okko toi? Hah? Bapak Kadir? Ya. Labalakang macawe mi. Ya, Labalakang Utara. Insya Allah minggu depan. Iya. Penno ni gare pendaftarta, Pak Kadir? Penno ni gare pendaftarna otota? Okko Labalakang? Wah, alhamdulillah. Ini Bapak Ibu sekalian. Intinya apa, Bapak Ibu sekalian? Iyaro idi tuo, Pak, melomi mancaji tau kanja. Aga tanra-tanrana tau kanja e? Siddimi, Pak. Naseng Puangnge, Kuntum khaira ummah. Iko tu tau sikanja-kanjana maneng ko tau. Golongan terbaik. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Pitangngi deceng tauwe, olli mappedeceng. Kemudian atteangngi mappigau anu masalah. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Ini syara agama ya, Pak, ya. Jadi, iyatu ko agama ipigau, ipaloloi jolo decengnge yappagguruang, yangollirengngi decengnge, nappa tu makkampareng. De nawedding makkampareng jolo, nappa mappedeceng. Appitangngi jolo decengnge, appagguruangngi jolo decengnge, nappa mampareng masalae. Ya. Yapo tu tauwe sesa maderri, masalah maneng mi nampareng de nappattuju. Onro tona masalah terru tauwe. Ini Bapak Ibu sekalian, jadi tu agama itu, Pak, makkoro modelena. Pitangngi jolo deceng tauwe, nappa mampareng anu masalae. Apa iya ko tappa anu masalae mampareng de pitangngi deceng, sussa cappa'na. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya riasengnge makkampareng ri anu masalah, de tona makkeda tu mannenna pa najaji. Wedding jaji. Iyaro anu masalah, de tona tu sia, de toni yampareng, de toni yatteki, tapi isalaiwi. Atau de niyatitai. Atau yammakkorengngi. Itu juga adalah sebuah nasihat. Itu Bapak Ibu sekalian, de topa niaseng te makkeda iya pa namakanja ko makkamparengngi. Ini Bapak Ibu sekalian, kan kayak sepakkampareng de tu mette najaji. Magi, Pak? Biasa ni kejadiannya. Katu ko maderri masare to. Taroni je malliwa wettue. Ah, de je. Nappanna je tu tama botae. Ya. Kan de tu siturungas. Taroni. Ta? Angka kegani nangiro? Coba ni gare Bapak Ibu sekalian. Iyaro ko yasengnge atuo-tuongeng, Pak. Ko meloki yaseng madeceng. Yakkuragaini pigau decengnge, Pak. Yakkuragaini pigau decengnge. Walaupun terkadang iyaro decengnge, de tona makkeda idi papigau najaji. Itani gare. Engka tu maderri ya makkoe. Nasaba nissengngi ta makkeda iceccero gagae. Iya, iceccero gagae. Iya ko nissengngi ta makkeda meloki engka, napau tu ta kada aja laleng pigau melo engka yanu. Nacecce ladde iya tu. Betul tidak? Iya. Iyanaro ya maderri, Pak, okko biasa ro tengngana keluarga tapi pajani wangko koe. Jadi, kongka aga-aga makkeda wissa kada wongka mena pigau cecca. Ya, ko loka turu watungka monro metta. Supaya de napigau iro matu. Wissa to makkeda, wissa to makkeda engka mena pigau. Magai, siselle lalo makkutana makkeda, "Oh, engka mopi." Napatta to monro-monro wita. Magai, apa engka aga-aga mena pigau, de namapitaika. Maderri ni ko makkona nakkeda, "Depa namelisu." Kada taro-taro wice de. Ini Bapak Ibu sekalian, makkeda makanya itu, Pak. Iya tu ko irissa mitu makkeda, nissa mato iya tu alena makkeda salah. Cuma engka miasa makkeda mawatang mopa iroba abiasangnge. Tapi minimal makkeda, dena napigau tauwe kongkaki. Ya poko deki gaga napigau, kan itu gak urusatta to. Iya mi mancaji masalah kongkaki napigaui. Tapi iya ko yulle mi mampareng, minimal pale ko dena rulle podang ada, ya minimal salaini. Supaya aja nancaji susah. Apa monroang maki mannenna koro nancaji bali loppo. Tannia deceng lolongeng jami. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni ro kapang de? Ini Bapak Ibu sekalian. Intinya apa? Jadilah orang baik. Yang kedua, perbanyaklah kebaikan. Karena yang mendapatkan balasannya kita sendiri. Apakah di dunia ataupun di akhirat nanti, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian. Semoga Allah meridai. Lebih dan kurang dimaafkan. Akhirul kalam. Allahumma hamna bil Quran. Allahumma dakhil jannah bi syafa'al Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.